Hari ini hari yang sungguh mengecewakan buat saya ketika saya sedang meracik umpan pelangi. Mau saya tes, saya review di kolam. Begitu tiba di kolam tempat pemancingan, udah prepare, ternyata umpannya hilang, digondol maling. Dan saya nggak tahu itu malingnya siapa, kucing atau ayam. Sampai saya bolak-balik nyari jalur tersebut untuk nyari umpan tersebut, dan akhirnya saya bikin umpan lagi dengan apa adanya, karena nyari tuna produk jempol itu ternyata nggak ada. Itu umpan udah yakin saya pasti dapat banyak, dan hari ini malah dapat satu umpan dadakan. Sebenarnya yang tadi juga dadakan, cuman yang tadi karena bahannya emang terbatas, nyari muter sono sini nggak ada. Nah, udah siang, udah pagi apa siang ya, mungkin di kosong lah, intinya barangnya kosong dan banyak yang tutup juga. Akhirnya mohon maaf untuk Kang Ito, racikan sudah itu, cuman begitu mau di trial umpannya hilang, digondol maling kayaknya, atau kucing atau ayam pas saya lagi sarapan. Ini next saya akan tutorial lagi, akan review lagi. Ini masih ada beberapa umpan yang tadi saya itu umpan apa ya, pokoknya aduh melelahkan deh. Mungkin itu aja. Nanti bisa disaksikan video saya. Sekali lagi mohon maaf untuk itu reviewnya tidak maksimal. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Mungkin ada yang udah pengalaman seperti saya, umpan hilang, tolong komen, saya juga nggak ngerti. Oke, silahkan dilihat nanti videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat mancing semua. Alhamdulillah saya udah dapat paket dari Kang Ito, paket dari produk jempol ke pelangi. Dan ini isinya satu, ada jagung susu, ada amis gurih dan amis wangi, super amis, egg vanilla, dan satu lagi pisang keju. Dan yang terakhir ini produk dari jempol juga, tuna. Ini sangat bagus sepertinya, karena khusus untuk mancing. Nah, di sini saya akan tutorial, akan saya coba tes di empang nanti. Yang kalau enggak jagung susu, saya coba pisang keju atau egg vanilla. Ini salah satu tiga produk ini akan saya coba. Tapi ya maaf nanti kalau hasilnya tidak maksimal, karena kan bukan karena umpannya yang kurang bagus, karena mungkin jam terbang saya yang masih pendek. Di jam terbang itu sangat perlu, pengalaman itu sangat perlu, karena setiap mancing pun saya kalau dapat ikan itu kumpul dimakan atau enggaknya sama ikan, saya sampai saat ini belum tahu, belum paham, karena karakter ikan itu beda-beda. Kalau saya lihat yang mancing itu ada yang tenggelam, ada yang digoyang-goyang doang, atau ada yang tidur. Itu saya masih pelajari. Mungkin saya akan coba nanti olah dan coba saya praktekkan. Dan jangan lupa buat sobat semua, jangan lupa like dan subscribe channel saya, Aceng channel, biar saya bisa tutorial terus. Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat sahabat mancing semua. Itu aja, nanti kita lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Aceng channel. Ini kali ini saya akan tutorial umpan jagung susu, pelangi jagung susu. Ini produk jempol dari Kang Ito. Saya akan review dan nanti akan kita coba. Pertama
kita punya bondon. Ini kebetulan ada stok saya umpan banyak, jadi ini ada sisa umpan saya pergunakan yang ada. Terus kerap cheddar kita bungkus, terus telur asin 2 dan tuna cap jempol. Terakhir jagung susu, mungkin ini sekitar 2 atau 3 sendok saya pakai, dan nanti mungkin tambahannya ini minyak ikan juga nggak banyak, paling 2 atau 3. Oke, kita lanjut. Construct Productions. Hey. This is my favorite part right here. Let's go. Construct Productions. Hey. This is my favorite part right here. Let's go. Construct Productions. Hey.
favorite part, right here. Let's go. It's Construct Productions. Hey. This is my favorite part, right here. Let's go. It's Construct Productions. Hey. This is my favorite part, right here. Let's go.
Construct Productions. Hey. This is my favorite part, right here. Let's go. Kita udah sampai Construct Productions. Hey. Oke Kang, ya dapat berapa Kang? Dapat berapa? Oh siap, saya temenin dah. Udah sampai di depan. This is my favorite part, right here. Gimana ini? Let's go. Kucing. Oke, kita ngulek lagi. Ulek. Construct Productions. Hey.
Construct Productions. Hey. This is my favorite part, right here. Let's go. Construct Productions. Hey. This is my favorite part, right here. Let's go. Construct Productions. Hey. This is my favorite part, right here. Let's go.
Construct Productions.